E tīrama nuku, e tīrama rangi, tīia hoki i runga, tīia hoki i raro, tīia hoki rangi a te atu. Manawa mai hoki te whatu whiwhia, te whatu rawea, te whatu korangata, te whatu ihoiho, e tokauri, he tokatea, he māpuna kaure, ka whakahokia ki te pō. Manawa mai taku taro, e ne pukeno, e ne tauira, e ne wānanga, e ne taura i ngā kino o te pō, ngā poke o te pō, puta ki te whai ao ki te ao Māori. E rongo e, tāporautia e ne tauira ki te kahu ariki, ki te kahu taketake o Hōkai te kāhui ariki. Hōrihi ana te manu o te ata pō i a Waiata-manu i te rā ki te ao pupuru hei hura i te kahu o te pō. Mau mai e te rā te oranga ngākau, te oranga tinana, te hiringa mahara, te hiringa wairua. Ka mau ki taku mahara, ki taku kāra nui, ki taku whakaiti hei kawe e tauira ki te angitu o te rangi. E whakapono ana tēnei ua o te whakapono i te Ka tūturu kia rongo whakamaua kia tina, tina, haumi e, hui e, tāiki. We don't create safe spaces for kids, they create it for them when they become safe. O le talitonuga lea ma le faamoemoe lea o e faatuatua. So se mea latou te faia, so se mea tatou te saunia ma ua faataunuuina, tatou te ave le faafetai i le Atua, o ia lea na mafua ai mea uma. Tatou te faapea ane ana le sea noa le Atua sa ia i tatou, tatou te le mafaia se mea.